Phoenix Mall daeng khou akai North East mei tuang shop, Manipur nai thu ruina akai Naga tuang traditional tuang tu mun kaniw ni nai gay the. Lanimei guay gangna laalou gay thu. Champal kaniw hawai hawaimei nai ngam the si khung puni. Hei ruina, meic baanc ruina dakmei tuang the ni, kumna price ruina 1500 sai gamei tuang muffler the. Next. Hei kan, tuna nunc tuang de ni. Hei ni muffler the, meic baanc ruina dakmei tuang the. Lapa zauc, zauc, zauc. Wow, tuna hawaimei ruina hap the kazi rap nimei tuang the ya. Hawai the. Hei ruina machu kathan ni, new design de hei kan. Kumna hei kan, hawai. Kumna tuna nunc ruina mei kui nunc kuni kum hap nu de. Hap nu mei khou thu. Hawai the. Hei ruina kaman azu tha? 2500. 2500, okay. Hei ruina design thu kala khatna de tiki color ta baina ni. Kumna design ni titna thu different nai. Kaman thu same price de, 2500. Hei ni hawai de. Kumna Chennai khou aniu mei kummei, kailung thu tatna, tatang ngam makmei ni, kading kading khou festival naina lanimei tuang nai the thu, ai dukan tuang contact number update swlou puni. Hei na gay the. Chi, hei ni nai chi, hei ruina khat the, khou launa ni, kumna church tapat ta gut khou, worship sw pat sw gut khou, aniu tuang traditional tuang, hapna tanuhmei tuang the khou, azu thei ruina. Price ta. Hei ruina 600 de tu e. Kumna dukan pai kalun how gaymei tina so sw nuh tina de. Nai ngam the, kumna kage naimei nunc ruina gangna laalou nuh the. Dukan tina thiammei de tiki peyna unique swna ni, hawai hakmei tuang dukan the.